Aiga kero ke alenga kwa rati taga getuma mwaga kama diliara na oyandali jamalira na Sylvester Nduso yugo mandinde aiga somo chyoyo igonde omumro omokogoti bomo ga komandi omwana oyo osirire ntogita akorokwa oyo bwomoke igare omwana oyo no omwana omuya okinire buya atabwati bochegenonde na goikera muno okukwaye achete goikera kubeng'enta rituko ria Jumamosi nabo tore no moichano sana aiga ase ngokwanera korwa igo ngokwanera ase ebunge ya South Mugirango esub location ya Nyakorere Marongo location ase ekenyoro kia Manywanda Mwanyabwaya nao ngokwanera korwa tore no moichano ase ogosira kwa omomura oyo ekiagera omoibori oye iga arigosira bwango omong'ina akamotiga ore no omosibati oye amo na abana babere abwo bono konya bamenyete ase ensemo ya Nandi bakwerigeria ase ensemo enchera ya ogotora echae lakini bono muna yaikerete omomura oyo achete korwa Nandi agatiga omosibati oyo ororo konya bateneniwe egasi muna konya bateneniwe egasi nabo obokong'u botobwatete omochie oyo akoreng'ana muno omwana oyo nere eng'entete nabo obokong'u botobwatete sana twarenge gosaba abarai baito ninu togotamera ekiagera naintwe nkobachora tore chingaki echimo twache twasugurika ase more momura oyo osirire otigete abana babere abake sana batabwati onde bwensi okobakonya gaki mwarenge gwancha motobwatesi nainu ase ensemo yaino mosoia okoboko omofuko nainu mototora omochando oyo kiagera twarwete koeni mama omwabo bwango konya nere otwara oborwaire bwa stroke nere twamoirete nyagitari nere agatoita chibesa bono totabwati besa ende ngosaba abarai baito mosoia okoboko omofuko motokonya erinde naintwe tonyara koba togotwara chinguru ase ogocha koenia omwana oyo bono muna asirire nakoreng'ana na omogusii omwana oyo iga eng'entaire mpaka tata omwabo iga ebwate amang'ana amatambe aywo nonye na omogaka nyene asinyirwe gotatua amachibu aya tomoranche tokonye twasabire obokonyi gocha ase more mbuya mono marieta na Sylvester Nduso obomandi ya Jumamosi nigo twarenge gokomera bono rituko ria mambi togasoka mambi gokomera na abana nere omonyene igaro twakomera yaika saa 11 saa 8 tukainuka tugasoa koria endagera tugacha gotimoka nka mpaka chinsagete 11:30 saa 12 tugasoka gochia epara iga tutimokera ororo ake mwana oyio agantiga epara agacha iga nka kumbe buna acha iga agenda nyomba ochia gokora ochia kwebeka omochibi abaisungeti iga abwo nyomba gochia koboria abana ng'ai agenda abana bagontebia saa ngine iga atimbokire gochia ase agenda gochia lakini ngochia goonchoka ngochia koenda gochia nyomba nkanyora iga esungeti nyomba na esungeti okure kenga ngasoka ngasinywa egento ngokora ngarangeria abaminto agochia gocha bakanyora gakwete nabo igo togasinywa kobutora tokaganya serikali eche kobutora gento nkere mwabunete na omwana oyo ase egento nkeiyo twabunete nonya egasi tware gokora nabo tore nere buya naye mbanya kuomana nonde buna are iga buna akure nabo are omonto omuya ase bonsi bono egento ndatebe inche nagonkonya ebirengererio omong'ina one iga akwete taragakwana nonye na omotienyi omwana oyo nere oimokire bweng'entire bono inche ende na obogima obokong'u nsinyire ase nkogenda gochia na ase ngochia naria gwancha monkonya eserikali mokansora Kipinda Osoro Simba Arati bankonya omochando ororo
nchabono nsinyira sengochi naende nsinyira senkogenda bari gwanja bankonye nyore naye kende nyekonyera bogima bwane borakong'u nyina mbwanga akwete boyoraire nsago naende mambi ngochare koretwa nere omwana oye nere atugutuga serikali nkonye gaki serikali enkonye ndake buya naende gose nyore obogima bonde ng'onchorere eyemwang'ina nachi tageitera mwayenge tari iga nandi agakare etosinyire obogima bwaye bono ng'aki bogochi koba mong'ina oyio oye nere bono iga achandegete Bikira bono iga mokae taranyara goika nkaga iga goikera iga mokaye taraika iga iga ase engencho agakare aria asibereire ororo mosara tarari Nyagosira oyo iga na ekasi yane nabo abete okorara ase enchera chitamanyekaini aterestie omochando na orore neba intwe tokumetie nkigendererete ase aye iga bwango iga twatindegete andi tarakora na omocheni oyomo bono naende na amatanga ndatokeire ntore na ogoichana na ogokumia okonene etogosaba abaminto abaiga bare ebirogo abao ababosia embarachi baba osoro baba getinda banyare korigereria omochando ng'ang'oi gocha ase omochie oyo naende narenge goteba ase abasae bono iga bagoita ekegori eke egeke otigire abana baye bare abasemi sana batabwati ogosemeri gochia moto narenge gosaba ogoita nkori buya onyaere ase omochando ibango ntwisaranse ng'a efamily tomanye ng'a nki kiagera gocha naro aywo nabwate Roda Nyanchama ndanti ya Nyagosira metina na kiasi kiagera notwarenge nere marogo bono tosinyire ntobwate noe nkende ntobwate noe transport egochia mokaye agochia korwera asara ase eng'encho aria ase arenge konyotana niwe egasi tabwate besa bono omong'ina oye mbirere are tabwati kende osinyire gotirimboka korwa akaigwete na omogaka oye osirire bono twasaba obokonyi gaki twasabire korwa kisi yaito twasabire obokonyi korwa ase kitinda amo na omwesimiwa oito Silvanus Osoro na Simba Arati gaki motokonye ntobwati kende emechando ere ase omochie oyo torwanerere. Tanyana inche nkoroku ntagera ase na egwomo onyinde iga ninkande bosa abarari baito mwachire gaki tokonye omochie one gwate obokong'u obonene mono kiagera ng'ina omwana oyo osiete Nyagosira bwango asirete bono Nyagosira yakoroku togita tani etogita momai twabasabire ng'a motare gwanja serikali yaito motokonye Simba na oyo na Osoro na Kitinda motokonye iga oyio omochie iga obwate obokong'u obonene mono roche omosubati manene mono omosubati oye akare kericho ebesa chiaborire tware gosaba serikali ng'a tokonye na tonyore ebesa ya transport yaturimbokire gocha tore ng'aki tore ng'a ngochake konia omosacha oye igo bono ntobwati mange torakwane twasabire naende tore serikali tokorera tokonye ase mokonyara tobwate obokong'u omonene mono omochie oyo nare agotorenda. Timbwati kende ndateba lakini ndateba iga ngaki ase ogocha ase abwo bonsi batajirwu baranche korwa obokonyi barwa obokonyi kabaranche korwa obokonyi barwa obokonyi ase eng'encho tore na obororo obonene buna ase eng'encho omong'ina mama asirire togosimama mbiende tokomanya ng'a nki kegenderete lakini naende bono totigere Nyasaye ng'aki nere omanyete na kera egento nkere chingaki chiaye korore ase obong'i endugu yane muna agotirimboka ntwakwanete komo nere na twakwanete komo nere ere omonyene twakorete nere kagontebia ng'a natirimbokire nkwane na tata abere atato naende atire agantebia ekero egasi bagochia korinywa tochia tokwana nere eteka ya omoerio ekero twakorete nere rituko ria omoerio pi iga ang'akete esimu agontebia ng'aki omaete ntokwane mambia aywo nabo ankorerete igo na buna ankorete igo agantebia nkorekeri ki eke ndore victor ekifungu abwate na kera egento alafu
ndogoro ndolli isipa ng'aki akote kirkiek yeri ngosaba ndiribaga nkogenda are ngotira ndrero ng'ene nsaba ribaga moire obisi tokwane amaye kwaguri bagatiri mboke tabwati fair gwikira gima tokwana iga ngotira ndi nchikorora ng'aki nshitaki igende kimbere turete kwa kuranda mwiro senda nairwe tono narwete ikoro nandi ngotira ndi mungino era na mwakirite simu